Dabe sobu. Dabe sobu tale na mataka ni, na yakavi nikua, vakalougatataki keda vata na Kalou. Kerea meda na cuva sobu ena masu. Keimami mai dabe ena matamuni na neimami Kalou, ni keimami gadreva na vinaka mai vei kemuni. Matata vakavinaka vei kemuni na veika sa yaco tu ena dela ni vuravura. Ni kila tale ga na veika e lako curuma tiko na veimatavuvale. Keimami kila Turaga ni sega ni dua na ka e vunitaki rawa ena matamuni na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou dau veivakataucokotaki. Na bula kavoro o ni rawa ni semasemata. Kaya na nomuni vosa vei Jeremaia, me vaka na bilo ena ligana na dautuli bilo, ena vaka kina na bula nei Isireli ena qeteqete ni ligaqu. Se mani vakacava na ka e yaco tiko e vuravura, keimami vakabauta ni keimami ravita tiko e dua na dauniveituliraki ni rawa ni buli keimami me keimami bilo talei tale ena matamuni na Kalou. Turaga na Yalo Tabu, ni dolava na mata ni yalo i keimami, ni vosa vei keimami, ni vakataucokotaka na neimami bula ni matavuvale. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Taumada noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai, ni da tiko rawa ena loma ni hall qoka me da mai vulica kina na lesoni ni matavuvale. Au kila ni ra tiko tale ga qo na lewe ni wasewase o Nasinu. So tale ga e lako mai na wasewase o Rewa. Eda mai soqoni tiko ena bogi ni siga edaidai. Na lesoni au na taura tiko ena bogi nikua na lesoni ni matavuvale. Au na qai lakova yani na uto ni tukutuku ena bogi edaidai. Na imatai ni ka bibi meda kila ni na vuravura eda tiko kina qoka e tauyavutaka na Kalou. Kei na bula tale ga ni tamata e bulia na Kalou. Kei na matavuvale tale ga e tauyavutaka na Kalou. Ke da vaqara e dua na wale ni leqa ni matavuvale, meda na tarogi koya ga koya a tekivuna. Baleta o koya ga e kila vakavinaka cake na cava na matavuvale. Dina ni o sa kila tiko iko na cicivaki ni bula ni nomu matavuvale, eda rawa ni rogoca e levu na italanoa, so na dau ni vakasala vinaka duadua rawa ni ra vakasalataki keda, e sega ni vaka koya e tauyavutaka. Au kila ni o a sa dau talanoataka tiko e levu na italanoa na gauna a buli kina na motoka qo na Ford. E bulia e dua na turaga ni Igiladi. Gauna sa buli kina, o koya inventaka na Ford. Qai gauna sa buli kina sa motoka vinaka sara ga ena vuravura ena gauna oya. Ira kece na milionea era volia na Ford me nodra motoka. Dua ga na milionea ya e volia na nona motoka, sa vakayagataka tiko. Nona draiva tale ga e mechanic, sega wale ga ni draiva, mechanic sara ga nona draiva. Dua na gauna rau sa lako toka kei na nona draiva ena dua na vanua mai Igiladi, rau qai kurabui ni sa galu na motoka, sa kele tu vakadua, dua na leqa sa yaco. Mani curu i tuba na mechanic qoka, ni draiva mechanic tale ga, dolava na moiliu ni motoka, sa qai sereka. Vakadikeva o koya na leqa, sa raica rawa o koya na cava e kila o koya ni walia na leqa, e yavala tale kina na motoka, cobara kece tale na veipatso ya, e yavalata, sega ga ni yavala na motoka. Rau sagasaga toka, sa kele mai e dua tale ga na Ford, e dua na kena turaga malumalumu. Tukuna mai na kena turaga qo vei rau, na cava e leqa? Kaya na milionea keirau draiva tiko ga sa galu na motoka, sa mai tu vakadua. Qai kaya o koya, drau yavalata mada, baleta na imatai ni kena buli na Ford e sega ni yavalati ena ki. E vaka so na idini ni livaliva dau tu ena veikorokoro, e vakayagataki na crank, dua na kaukamea. E coba i liu, wiriwiri cake, sa cawiri kaukauwa qai on-taki na starter. Yavala mai. E vaya sara ga na itekivu ni Ford. Qai kaya o koya, drau biuta mada na crank, drau yavalata. Qai vaqo na milionea qo vua na turaga malumalumu qo. Na noqu draiva e sega wale ga ni draiva, e mechanic tale ga o koya. Sa raica o koya, sa kila o koya ni sa leqa dina ga na lori qo. Qai kaya na turaga qoka, drau yavalata mada ga, rau sa mani vakamuri koya. Yavalati ga na crank vaqo, rogoca o koya na idini, taura o koya e dua na ituki, qai tukia na dela ni idini. Tukuna o koya drau yavala tale. Na gauna ga rau yavalata kina, sa yavala na idini ya. Na turaga koya tukuna ya me yavalata na idini, ya sara ga o Mister Ford ko inventaka na idini ya. Koya sa rawa ni o mechanic tiko ni nomu matavuvale na gauna oqo. Sa rawa ni o kaya tiko, o yau sa rawa niu cicivaka noqu matavuvale. Ia o iko rawa ni o kila, nomu matavuvale e kasa toka beka na gauna oqo. So na ka e lako curuma tiko, sega ni o ciqoma, koya e gadrevi gona kina mo tarogi koya ga ka tauyavutaka. Baleta o koya e kila vakalevu cake mai vei iko na cava na iwali ni leqa ni nomu matavuvale. Da raica tiko na iVola Tabu na gauna sa bulia kina na vuravura na Kalou, na iVakatekivu wase 1, raica o koya ni vinaka, na imatai, karua, katolu, kaono ni siga, vinaka. Qai bulia na tamata. Qai raica o koya na tamata ni sa vinaka sara. Qai lai dua na ka qai lai raica na Kalou ni ca ni tu duadua na tamata. Qai kaya o koya au na bulia e dua na dauniveivuke me yaga vua. Sa qai bulia o koya e dua, a helper suitable for him. Qai bulia kina o koya na yalewa me tauyavutaka kina o koya na matavuvale, me rawa ni qai vinaka kina na vuravura oqo. Na matavuvale vei kemuni na wekaqu, e a dua na ka e tiko ena vuravura oqo ka sa tauyavu oti tu, sa qai tara na vuravura na ivalavala ca. Veika kece qai toso tu ena vuravura oqo sa toso tu ena dela ni sa tiko na ivalavala ca. Na tamata mada ga, kaya na daunisame, au a kunekunetaki ena ivalavala ca, au a sucu mai ena ivalavala ca. Qai sucu mai dua na tamata sa sucu tiko ena ivalavala ca. Na isema oya na ivalavala ca. Ia e dua ga na ka e tiko ena vuravura, se bera ni tara na vuravura na ivalavala ca, sa tauyavu, ya na matavuvale. Sa tu oti na matavuvale, sa qai tara na vuravura na ivalavala ca. Ni gauna e mai sucu kina vakatamata o Jisu, me mai vakaraitaka na gaunisala ni lesu vua na Kalou na imatai ni vanua, e mai vakaraitaka kina na nona cakacaka mana ena kena tauyavutaki e dua na matavuvale me kena i Kalili. Kalou e sega ni rawa ni cakacaka mana ena dua na vanua e tiko kina na duka. Kaya tiko vaqo ka na iVola Tabu, na gauna sa rameke kina na Isireli, sa qai kaya o Mosese, o cei mada na Kalou ena tautauvata kei kemuni? O ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. O ni vakaukuuku ena savasava, o ni sa qai caka mana tiko. Koya e caka mana o koya ena loma ni bai ni savasava. Sega gona ni mai tauyavutaka na Kalou na nona cakacaka mana ena kena buli e dua na tui, baleta na tui ya sa sema tu ena ivalavala ca. Qai mai matai ni cakacaka mana e cakava o Jisu, nona tauyavutaka o koya na bula, na kena tauyavu e dua na bula ni matavuvale mai kena i Kalili. Qai veisautaka kina o koya na wai me waini. Ena loma ni matavuvale ya eda raica tiko, eda lai rai beka na waini kei na gunuvi. Ia na iVola Tabu e vakayalo tiko. Tukuna o koya na vosa au sa cavuta sa vakayalo ka vu ni bula. The word I speak is spirit and life. Na vosa e rua ya, na wai kei na waini. Na wai na vosa ni Kalou, na waini na Yalo Tabu ni Kalou. Na loma ni matavuvale e rawa ni yaco kina na veivakurabuitaki. Ia na veivakurabuitaki e tiko ga ena vosa ni Kalou kei na Yalo Tabu ni Kalou. Sa vinaka na siga, na yakavi nikua ni tekivu tiko na noda vuli nikua, ena rua tiko ga na siga. Au kila na lesoni qoka, au se qai, ka levu na lesoni ni matavuvale au sa tara oti. E qo e dua na lesoni au sa vakavakarau sara mai kina vakamatailalai. Raica kece mada na ivola i Nemaia, na ivola i Nemaia eda na tekivu kina nikua. Au sega ni vinakata meu kauti keda ga na veiyalayalati vou meda tekivu ena loma ni bai ni kena veisautaki na wai mai waini. Vinakata meu kauti keda mada ki na loma ni bai ni ivola i Nemaia. Kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, mo na raica rawa toka na Nemaia, ka da na tekivu tiko na kena wase 2. Da na qai tara yani vakamatailalai na utu ni tukutuku e via vosa kina vei keda na Kalou ena vuku ni bula ni matavuvale. Ni raici au kece mada mai ni se bera ni tekivu na lesoni oqo. Dua na ka au kerea mo na vakayacora ena bogi edaidai. Matai, ke tiko i ke o watimu, drau lai dabe vata. Laveta na ligamu ke tiko i ke o watimu. Laveta na ligamu. Sa dodonu ga me o ratou mai cigani, au tukuna ga lave tale liga. Ni so e viriaki mada qai lave na liga. Sa cava, sa guilecava na matai watimu? Io, ke tiko ke o watimu, lako lai dabe yasana. Tusa, ke se bera ni drau dabe vata toka vakaveiwatini. Tu cake mada ga ke tiko ke o watimu. Tu cake ke tiko ke o watimu. Rawa ni rawarawa ya. Me rawa ni qai vakararai mai koya. Ke mai sa. Toso sara, da toso. Qoka na leqa e tiko vei keda na kai Viti qo. Na dredre ni lako vata. Vaka e ka sakasaka tiko vei keda na dabe vata vakaveiwatini. So ra tukuna ni o murimuri yalewa kevaka o tagane, so ra kaya ni o murimuri tagane ke o yalewa. Sega, e a e tukuna tiko na duabau. Toso sara mai, mai dabe yasai watimu. Vinaka. Lululu vua. Tukuna vei koya, bula watiqu. Ia ke sega i ke o watimu, wanonovi au tu ga mai. Kua ni leqataka. Rawa ni sega tiko o koya baleta ni cakacaka, se dua na ogaoga, se bera ni manoa. Dua vei iratou na tolu ya e tiko kina o koya. Kena ikarua ni ka au vinakata meu tukuna vei iko mo cakava na yakavi nikua. Guilecava na ka kece sa oti. Vakasausau vua na Kalou. Sega ni dua vei keda qoka e taucoko na nona matavuvale. Da lako curuma kece mai na draki duidui baleta ni drau saga tiko mo drau duabau e rua na duidui. Dua e yalewa, dua e tagane. Rawa ni dua mai Tailevu, dua mai Lau. Duidui na matavuvale da susu kina, duidui tale ga na ka da dui taleitaka, duidui na ivakatagedegede ni vuli. Na duidui ya drau na qai mai saga kina na duabau. Ya na ka au tukuna kina ni sega ni dua vei keda e sega ni taucoko. Me taucoko, e sega kece taucoko. Io, na sega ni taucoko ya, guilecava. Drau tekivu vou sara ga na yakavi nikua. Kevaka drau na kauta lesu mai na nomudrau siga nanoa, ena sega ni na vakaibalebale vei kemudrau na lesoni nikua. Na duidui, na veika kece yaco, koya vakacalaka, drau biuta kece vakanadaku. Baleta, tukuna tiko na vuku o Solomoni ni sega ni qai dau lesu tale mai na o, ni sa dau tau oti na uca. Se kaya tiko o koya, sega ni rawa ni o kaya me kakua ni yaco na ka sa yaco. Sega ni rawa ni o vakalesuya mai, sa oti, vakanadakuya. Ni o raica na Kalou na ka e kaya o koya vei Aisea, kaya o koya, dou kakua mada ni vakanananu e dua na ka e liu, dou guilecava mada na ka sa sivi, raica au na cakava e dua na ka vou. Kalou ena cakava e dua na ka vou nomudrau matavuvale nikua, ke o guilecava na noa, kua mada ni raica na mataka, raica na ka vou ena cakava na Kalou nomudrau bula ena siga nikua. Sa vinaka na tiki ni Vola Tabu vinakata meda na tekivu kina na yakavi nikua. Ya na vola i Nemaia, wase 2, ena tikina e 18. Au kerea meu wili mada vei keda na kena vakaviti. Makataka na tiki ni Vola Tabu oqo, vakarorogo kina vakavinaka. Baleta oqo ka na tiki ni Vola Tabu eda na toso yani kina ena yakavi nikua. Au a qai tukuna vei ira, ni sa vinaka vei au na ligana na noqu Kalou, kei na vosa tale ga ni tui ka vosataka vei au ko koya. Era sa qai kaya, tou ia, tou viribai, a ra sa vakaukauwataka na ligadra ki na cakacaka vinaka oqo. And I told them of the hand of my God which had been good upon me, and also of the king's words that he had spoken to me. So they said, "Let us rise up and build." Then they set their hands to this good work. Vaka tiko qo na ka tukuna o Nemaia, "Let us rise up and build." Na imatai ni tukutuku ya. Ke o vinakata mo tara na matavuvale, sega ni rawa vakadua ni o tara na nomu matavuvale ke sega ni o tacake tiko ki vua na Kalou. Se o talave cake na nomu bula to the level e vinakata na Kalou me rawa ni vakalougatataka kina na nomudrau matavuvale. Au sa wavokita na vuravura, au raica na matavuvale vakatui mai Peritania, na levu ni ka e tu i loma ya. Au sa dau wasea oti na matavuvale mai Peritania, na loma ni Buckingham Palace, ratou shopping ga i loma ya. Na ka kece e tu ena loma ni dua na city, e tiko ga i loma ni vale ya. Nodratou supermarket tiko i loma ya, vale ni madrai e tiko i loma ya, nodratou baqe e tiko i loma ya. Ratou sega ni volivoli na loma ni siti o Lodoni. Na ka kece e tiko na loma ni siti e tiko ga e loma ni dua na vale. Ka kece e gadreva e dua na tamata e tiko vei iratou. Nodratou ose mada ga e kana jokiliti. Ya na ose. Koya na ka da dau kania tu vakavudua keda oqo. Na jokiliti, ya na kena kakana na ose. Ya na levu ni ka e tu. Qai cava? E kakavorovoro tiko na matavuvale. Ni sega ni o talave na nomu bula ena dua na level me rawa ni o tara kina na matavuvale, na ka ena yaco oqo ka, ena calacala na nomu vakatulewa. E dua na ka na noqu kurabui au qai raica, ia oqo na ka e dau cakava ga na tevoro. Me biuti Diana o Prince Charles, e dua na gone yalewa totoka. O koya e rubu tu mada ga, e rairai vinaka ga. Oti ya me qai mai taleitaka e dua na bu ni gone o Camilla. Sa vakawati tu mai. Sega ni yacova rawa noqu vakasama ya. Ya na ka ena yaco ke o tiko na level i ra. Baleta na level i ra, na nona level na tevoro, koya na itutu ni yavada. Ni o vinakata mo tara na matavuvale, rise up. Sega ni rawa vakadua ni o na tara na vinaka ni matavuvale kevaka o tiko ena dua na level e ravuravu tiko kina na tevoro. Veitalia o italatala, se o milionea, se o tui. Tevoro ena voroka nomu matavuvale, a valata nomu matavuvale, ke sega ni o talave rawa. Koya ka tukuna o Nehemaia, let us rise up and build. Oti ya qai kaya vaqo na tiki ni Vola Tabu oqo. Then they, na they ya sa wili kina na rua ka lako yani ki na milioni. Then they set their hands to do this good work. They set their hands together. Na tarai ni matavuvale e sega ni cakacaka ga ni tagane, sega tale ga ni cakacaka ga ni yalewa, e cakacaka ni veitauriliga. Sega ni dua e star e loma oqo. Eda na cakacaka vata. Let us put our hands together and build. Kemudrau mo drau cakacaka vata. Au na kena mai taucoko na noqu bula ena veiqaravi, baleta ni dua na marama vinaka keirau cakacaka vata tiko o Radini. Mai matata kina na bula nei Ratabacaca, baleta e dua na marama vinaka e tiko e yasaqu. Marama qaqa. Koya kemuni na turaga, sega ni rawa vakadua ni o na vakavinakataka nomu matavuvale ke o guilecava na vosa oqo. Let us put our hands together and build. Se mani sega ni vuli vinaka, o vuli vinaka o iko, sega ni vuli vinaka beka na yalewa. Se sega beka ni tu dua na itutu vakavanua, o turaga toka iko. Na ka me na lako, kemudrau mo drau na lako vata ki na dua na level, rise up ki na dua na level mo drau qai lai tara vata kina nomudrau bula ni matavuvale. Na duidui sa yaco tiko nikua e Viti, baleta gona eda dui kauta tu ga mai na noda duidui. Vaka e second class citizen tiko ira na yalewa. Sega. O ira era buli me da tautauvata. Tukuna vaqo na iVola Tabu, let us make man in our image, according to our likeness, and let them have dominion. Soli ruarua na dominion vei ira na yalewa, vei keda tale ga na tagane. We are both men. Na man, kena ibalebale, pure spirit. Na pure spirit ga tiko vei tagane, tiko tale ga vei yalewa. Na ka ga qai lai volai kina na WO, woman, baleta a man with a womb. Me tiko vua na kato, e tiko vua na kato ni gone. Koya gona qai lai maroroya na gone. Koya qai tukuna tiko o Nehemaia. Tukuna o koya na bibi ni matavuvale ya. Let us rise up and build. Then they set their hands together to do this good work. Na matavuvale e ka bibi, e dodonu meda na cakacaka vata kina. Da raica mada vakayadua matailalai na veiwase ni Vola Tabu oqo. Au na kerea meda na tara mai na tikina e 1, na wase 2 na tikina e 1. Wili mada vei keda. Na gauna sa, ni vosoti au. Na wase e tolu, qo sa tara na bai kei Jerusalemi. Na Jerusalemi e tiko qoka, sega ni Jerusalemi mai Isireli, na Jerusalemi na nomu matavuvale. Koya ko koto tiko mai kina ka na vola i Nehemaia baleta na tara ni bai kei Jerusalemi e tara rawa baleta ni vinaka na matavuvale. Tou raica mada na wase e tolu na tikina e dua. Sa qai ia ko Ilaiasipi na bete levu, kei ira na wekana na bete, a ra sa cakava na matamata ni koro ni sipi. Era sa vakatabuya ka vakaduruya na kena isogo. Io, era sa vakatabuya ka yacova na vale cecere i Mea, ka yacova na vale cecere i Ananeli. Then Eliashib the high priest rose up with his brethren the priests and built the sheep gate. They consecrated it and hung its doors. They built as far as the Tower of the Hundred and consecrated it, then as far as the Tower of Hananel. Rogoca na tiki ni Vola Tabu ya, ni o Iliasipi, tukuna vaqo, the high priest rose. Lako tale mai kina na vosa. With his brothers, tukuna ena yaloyalo ni matavuvale, the priest, and build the sheep gate. They consecrated it and hang it doors and consecrated the wall to the Tower of the Hundreds and the Tower of Hananel. E lima na ka bibi e tiko i ke. Na gauna e tarai kina na bai kei Jerusalemi, qai vakasara qo na matai ni tarabai. Na matai ga ni ka e qai tara na matamata ni koro ni sipi. Ko ratou tara o Iliasipi na bete levu. Na sipi na ka ni vakacabo isoro vua na Kalou. Se via kaya o Nehemaia, ke vinakati me vinaka o Jerusalemi, me matata mada ga na veiwekani vata kei na Kalou. Na ilavo, na vale, na veika kece da vakasaga nikua, sega ni rawa ni na mai vukea na bula ni nomu matavuvale ke sega ni liu na Kalou. Na matavuvale kece, levu na kena tiki ni Vola Tabu, ke sega ni tara na vale o Jiova, era na cowali o ira sa tara. Tukuni vaqo, qai tara o ratou na matamata ni koro ni sipi. Via tukuna tiko me liu na Kalou, na matavuvale kece e yali kina na Kalou. Au sa donumaka tiko na, au tiko mai Amerika ya, ni a labata na watina e dua na bilionea. Ya na veivanua, veika eso e vakatara na Kalou meu donumaka yani, me rawa niu raica kina na iyaloyalo ni yali na Kalou. Au via tukuna vei kemuni na turaga, na marama ni tiko nikua, ni kalougata ni o ni sa mai kila na Kalou. Baleta so na ka o ni sega tu ni vakila, era vakila tu eso era sega ni qarava na Kalou. Ia so na ka o ni vakila tiko era sega tiko ni vakila. Na ka era vakila tiko ira na dredre sega ni lako curumi rawa. Kila tiko na ka e tukuna na Kalou vei Malakai, ni tiko na gauna o na kila kina ni duatani tiko o koya e qarava na Kalou, duatani o koya e sega ni qaravi koya. Rawa beka ni o lako na taoni e Nausori, o raica, o ka qoka e dua tu qo na nona supermarket levu, ko qoka e dua tu na nona tela, o na nona motoka vinaka, koya sa milionea. E ya na nomu raica na tamata kei na ka e tiko vua. Iko sega ni raica na cava e yaco tiko i loma. So e sega sara tu ga ni moce. So e domo bula ni moce tu ena bogi. Ya e dua na ka era vakila tiko, e sega tiko ni o vakila o iko. Na vakacegu e yali vei ira, era sega tu ni vakila, o vakila tiko iko. Na matavuvale kece e yali kina na Kalou, na nona lai tarai Jerusalemi o koya. Na matai sara ga ni koro, matai ni ka e tara, na matamata ni koro ni sipi. Qai tukuna vaqoka, kena ikarua ni ka qai cakava mai na lima na ka e tiko na tikina e dua. Tukuni vaqo, qai vakatabui. They consecrated it. Dua na ka to consecrate because it is holy for God. Na matavuvale e sega ni dua na ka vakayago. Vakasausau mada vua na Kalou yalo. Na matavuvale e sega ni ka vakayago. Ke o nanuma tiko ni ka vakayago, no. Na matavuvale e ka vakayalo. Baleta e tauyavutaka na Kalou. Koya qai vakatabui, consecrated. Vakatabui baleta na ka kece e vakatabui e vakayalo. E tabu me nona na Kalou. Ke sa dua na ka e tabu, ia e special ga vei koya e tara vua. Ke sa vakatabui na motoka ni president me nona, sega ni vodoka tale na prime minister, ni president ga. Ke sa vakatabui na matavuvale me nona na Kalou, sega ni dua na dodonu, sega ni dua na lewa e tiko vei iko mo via vakatulewa. E nona tiko na Kalou ya. Leqa ni matavuvale nikua ni da sa viavia lewa, vakatulewa tiko ena loma ni noda matavuvale. Katolu ni ka ena tikina e 1 ya, qai tukuni vaqo ka, qai ratou vakaliliga na kena katuba. Tukuni vaqo ni ratou vakaliliga na kena katuba. They consecrated the priest and built the sheep gate, they consecrated it and hung its doors. Sega wale ga ni duri na matamata, e tiko tale ga na kena katuba. Kena katuba. Na katuba qo ka e dusia tiko vei keda e dua na ka e maroroi e tiko i loma. Na ka kece e viribaiti wavoki qai vakatuba, e dua na ka dina e tiko i loma. Ya na ka e vakatuba kina na nomu vale, mo curu yani kina, e so na ka vinaka tiko i loma. I loma ya ratou qai vakatabuya ni sa nona tiko na Kalou, qo na kena katuba. Da qai raica, sega wale ga ni o koya. Qai ratou tukuni vaqo ni ratou qai vakatabuya tale ga, consecrate the wall of the tower. Sa vakatabui mada na, consecrate taki na matamata, qai caka na kena katuba, ratou qai vakatabuya tale na taudaku. Special vua na Kalou. Ni sa tauyavu na matavuvale, o iko o tabu mai na loma ni vale, o tabu tale ga i taudaku ni vale. Vakasausau vua na Kalou. Sega ni o sa biubiu ga mai vale sa tara. Sega, tabu. Koya ko tabu tale ga kina tawa. Tawa e via tukuna tiko na rai yani vakararaba i vuravura. Dau dua na vanua, dua na koro, dau tu na kena tawa. Mo rai yani. Ya ko leqa kina o Tevita ya. Sa rai yani o koya, qai raici Pacisepa. Qai guilecava o koya, o koya e tabu na rai ya me tabu tiko ga. Qai tara. Yaco kina na leqa ya. Na matamata ni koro ni sipi ya sa tabu, tabu tale ga i tautuba. Kena ikarua ni tikina qai tukuni vaqo ka ni ratou toso kina ratou na kai Jeriko, men of Jericho. So, and next to him, the men of Jericho, build next to them. Na, o ira na kai Jeriko. Au kila tiko ni ira na kai Jeriko qoka, qo ira na lewe ni matavuvale nei Raiapi. Era sa mai lewe ni matavuvale vaka-Isireli. Baleta na gauna sa curumi kina na koro o Jeriko, sa vakabulai iratou na yamata o Raiapi, qai ratou veiyalayalati. Qai tukuna vaqo na yamata, ira kece na lewe ni nomu matavuvale mo kauti ira mai me ra mai tiko ena loma ni nomu vale. Kevaka keitou sa na vakamatei ira kece na tiko ena loma ni koro, wili kina na nomu lewe ni matavuvale era tiko ena loma ni koro, nodra dra sa sega ni tarogi vei keitou. Qai tara cake na loma ni bai qoka kei Jerusalemi. E dua tale ga na ka era tara cake o ira na kai Jeriko. Loma ni matavuvale, ni rogoca sara vakavinaka na veiwekani. Qo e dua na levu na ka eda calata tu kina na veivakalougatataki ni da sa nanuma o keda ga na matavuvale ka ra sega ni wili kina o ira eso era mai tu vakararavi vei keda. Qo na kai Jeriko e tukuni tiko qo. Na veivakaduiduitaki e tiko levu na matavuvale ya, na veika e yaco, sa ra wasei tani toka ga ira sega ni lewe ni matavuvale dina. Sega, ira sa mai tikotiko ni vale e Jerusalemi. Dou levu sara na ka e yaco vei ira na gone susu tani. Dou gone vakaloloma, levu na ka era lako curuma na dredre, na tu vakararavi. Loma ni nomu matavuvale, ira kece era tiko vakararavi. Qo e tukuni mai na iVola Tabu, era sa oka tiko me ra lewe ni matavuvale, era tiki tiko ni veika ena vinaka kina na nomu matavuvale. Dua na gauna se qai tekivu sara tiko ga na isoqosoqo lotu. Rau se tiko e Raiwasa. E 72 na gone yalewa cauravou wavoki A rogoca ira ni sa tekivu na toso, sa ra qai lako mai me ra mai tu i vale. So na gauna ra butakoca na neirau ilavo. Katakata o Radini, na cava mada o kauti ira tu mai kina na ilala oqo? Kaya, sega sara ga niu a kauti ira mai, ira ga ra sa vakila ni sa tekivu i kea na toso ni Kalou. Sa mani lako mai. So na gauna sa vica ga na, dua ga se rua na pakete soseti, qai dua na kena tamani kuro vakaitamera. Ra qai qaqalo tu ga i loma ya na vua ni soseti. Me keimami kana tu kina na ilala levu oqo. Sa vakamareqeti, e levu vei ira ra gone vuku sara. Ka qo sa qai cakava, tara rawa nodra bula vakayalo, sa qai keirau saga kei Radini na veivanua eso. So lai vuli qasenivuli, so e vuli nasi, so e curu na mataivalu. Sega ni dua vei ira e sega ni cakacaka. Me yacova na gauna oqo se bera ni dua vei iratou na luvequ e cakacaka, se ratou vuli kece tiko. Sa keitou vakalougatataki tiko mai vei ira na luvequ na kai Jeriko au a maroroi ira ena loma ni noqu matavuvale. Veiyasai Viti qo era sa tu kina. Ra kaci kece tu ga vei au, Ta. Ko ira na tiko voli Suva. Dua na siga e caka na tevutevu vua e dua taci Radini. Au a tiko voli mai Labasa. Au qai yaco mai vale, sa buta tu na lovo. O ira ga na luvequ oqo, o ira na kai Jeriko au a mai maroroi ira. Era sa kauta tiko mai na veivakalougatataki ena loma ni noqu matavuvale. Na loma ni matavuvale, eso era na lai curu yani i loma, o nanuma beka ni ra ka mamada, e tiko vei ira eso na ka me na mai vinaka kina na nomu itosotoso iko. Ia e dua toka ga ni, e dua na tiki ni Vola Tabu ya baleti ira ga na kai Jeriko. Tikina e 3, wili mada na tikina e 3. Ia era sa cakava na matamata ni koro ni ika ko ira na luve i Asena, a ra sa virikotora na kena kau, ka vakaduria na kena isogo, kei na kena samu gakagaka, kei na kena ivakadei. Also the sons of Hassenaah built the fish gate, they laid its beams and hung its doors with its bolts and bars. Rogoca na tiki ni Vola Tabu ya. Na ikarua ni matamata e duri, matai ga na fish gate. Ni vosota, na sheep gate. Ia na veiwekani vata kei na Kalou. Karua sara ga ni matamata na fish gate. Na matamata ni koro ni ika e tukuna tiko na yalo. Na yalo. Loma ni matavuvale, dua na ka bibi tiko i loma ya na yalo. Sega ni ka bibi na veika vakayago. Ka bibi tiko na yalo. Sa dau wasea tiko vale vei iratou na italatala qase. Rawa ni o vulica na vakamatailalai na iVola Tabu. O kila na theology. Rawa ni o serelaka na iVola Tabu. Ia na veivosa kece e lako mai gusumu, ena muria mai na yalo e tiko vei iko. Ke o dau sorosoro, na soro ena yaco vei ira na ivavakoso. Na gauna era sa via vakaviriki Mosese kina na Isireli, sa qai kaya vua na Kalou o Mosese, Turaga, e au a sega ni vakasucumi ira mai qo. Me mai vaqo na, me sa tau tiko ga vei au na dredre. Qai kaya vaqo na Kalou, Mosese, kua, kua. Kauti ira ga na vale ni veitavaki. Lai biuti ira mai na dua na yasana, tiko na dua na yasana. Qai kaya na Kalou, na yalo ga e tiko vei iko, au na vakacuruma vei ira. Koya ni qai tarai na bai kei Jerusalemi, matai ga na veiwekani vata kei na Kalou na sheep gate, kei na ikarua na fish gate. Na yalo, na yalo. E ka bibi tiko na yalo e tiko na loma ni matavuvale. Sega soti ni ka bibi na veika e taukena. Au vakadinadinataka tiko noqu matavuvale, matavuvale e dravudravua sara. Dravudravua. Ia e dua na ka ya na yalo vinaka e tiko vua na tinai keitou. Na yalo ya ko keitou vakalougatataki kina nikua. Levu sara na wekai keitou vivinaka. Na veiwekani tu vua na neitou tinai keitou oqo, e a dua na marama dau veiwekani. Koya kevaka e lutu ga mai nikua na vula e dua na tamata, mai rua ga na aua vata i tinaqu, sa sema neitou veiwekani. Kai dia na veivanua kece ga, sa veiwekani ga. Tou raica tiko na yalo e tiko vua na bu ni gone qo. Dua na ka bibi na yalo, kemuni na marama. na loma ni matavuvale. Ia na ka e tukuna kina o Nemaia, sa matata rawa ga na veiwekani vata kei na Kalou, na sheep gate, kena ikarua sara ni matamata me duri, fish gate. Na yalo. Sega vakadua ni dua na matavuvale na vakavatukana na veika vivinaka e duatani tiko na draki ni yalo e tiko na loma ni matavuvale. Dau tukuni tu dua na vosavosa vakaviti ya, na toba maravu ga dau kele kina na waqa. Ni qarauna vakavinaka na yalomuni ena loma ni matavuvale. Ka bibi na yaloda. Ena tarai cake kina e dua na draki ni matavuvale vinaka. Kaya tiko o Solomoni, vakatawa vakavinaka na yalomu. Baleta e taka tiko mai kina na ivurevure ni bula. Sega ni vurevure ni bula na nomu cakacaka, vurevure ni bula na yalomu. Ni sa matata ga na veiwekani vata kei na Kalou, qarauna vakavinaka na yalo e circulate tiko ena loma ni bula ni matavuvale. Au keirau lako kei Radini Niusiladi. Tamata yalo levu o yau. Au so dau lai masulaka se so sa lako na vaqo na sega na livaliva. Sega na isau ni livaliva, a sega tale niu masu, solia. So na gauna mai vesu tale noqu motoka, ko dodonu me saumi. O na levu ni noqu veivuke tiko vei ira. Au sa lako e Niusiladi. Au tukuna vei Te, luvequ, baleta e dua na italatala qase e via lako vata kei au i Niusiladi, keirau mani cakava nona visa. Au qai nanuma ga ni sa tiko na nona ivodovodo. Sa rawa sara tu ga mai na nona visa e 2 ga na aua. Lako ga keirau lai veitalanoataka na embassy, curuma na nona visa. A rawa na nona visa me keitou sa lako na mataka. Kaya vei au qai vaqo, na ivodovodo talo? Sega, au nanuma ga me daru lako vata tu. Ia na ilavo au solia tu, vakarautaka tu me nodratou na gone, sa qai mani sauma kina na ivodovodo. Okay, sega ni dua na leqa. Lai vakarautaka ga nomu yaya, lai daru sota i Nadi. Sa qai lako mai au tukuna vei Te, luvequ, nomudou sede au vakarautaka tiko mai, au sa sauma kina na ivodovodo ni talatala qase. Qo ga e dua na jeki. Qai veisautaka ni mataka. 1000 na dola. 100 na nomu, 100 nei Mima, 100 na nei Oni. 200 na dola na isau ni kemudou kakana na weekend qo. 500 na dola, biuta tu ga vakatikitiki, ke mani qai dua na leqa, qai o tara. Sa donu ta. Lako i Niusiladi o keirau. Siga ni Mate, yakavi ni Siga ni Mate au qiri mai. Matou kaya, Siga ni Mate dou volivoli, dou lai kana i Raiwasa vei iratou Talevu. Au lai vakasigalevu vata kea. Qai o tuakaqu lako yani Raiwasa ya, tauvi koya tu e dua na soso. Nona lako ga yani o Te, raici koya ni tauvi mai. Talevu, vakacava? Mana, au davo tiko, e soso sara tu ga qo. Sega sara ga ni duri rawa tu. Noqu raica. Mai, vodo na motoka. Au kauti iko na private doctor. Vakayagataka kina o koya na 500 na dola. Cula na wainimate kece vakadua. Au qai qiri mai, a vaqo o koya. Ta. Na 500 na dola, au lako yani Raiwasa, o Talevu tauvi mate bibi sara tu ga, sa kauti koya vei private doctor. Sa laurai oti, na laurai na siga lima. Au na sauma tiko ya, 60 na dola mada ga na laurai tiko ya vata na sau ni mate. Oi, sa donu luvequ, au vaqo vei Radini. Niu sa biuta ira na talevoni. Na yalo levu e tiko vei tamana na gone qo, sa tiko tale ga vua. Na yalo ena loma ni matavuvale. Au marautaka ni vaya na luvequ me kauwaitaka na leqa. Sega soti ni dua na ka vei au na ilavo, baleta na ilavo niu se cegu tiko ena lako tiko mai. Ia nikua ni leqa na yalo, sa leqa sara ga na veiwekani. Sega ni vakaleqa na veiwekani, sega ni vakaleqa na matavuvale nikua na ilavo. So e nanuma tiko, na ilavo ga rau veibataka. Sega, e leqa ga na yalo. Da qarauna vakavinaka na draki ni yaloda, keda na veiwatini. Na veika sa yaco tiko nikua, so na gauna sega ni o tara rawa na draki ni yalomu. So ga na vosa e lutu mai. Veiwali beka ga mai. Sa duatani tu yani na draki ni yalo. So ga na bera mai na cakacaka, sa duatani tiko yani na draki ni yalo. E bera ga mai vakadua o koya na leqa ga ni yalomu, sa bera mai kina o koya vakadua na drau. Sa tekivu mo bera tiko mai. A jam ga na traffic, iko sega ni o kila ya. Baleta na leqa ni yalomu ya. Sa duatani tiko mai na ibulibuli ni dra ni ulumu. Sa yaco ga mai na misini ni curl. Nomu liku sa lekaleka tiko mai. Na liku ga e lekaleka, sega ni sulu i ra ya. Na yalo ga e leqa. O lai vakamatalailaitaka mai kina e so na ka e dodonu me matai lelevu tu ga. Baleta ni leqa tiko ga na yalo. Lululu vei koya toka e yasamu. Raici watimu, lululu vua. So e sa vuki yani vaqo, qai raici watina qai vuki tale. E totoka ni ke dua mada ga na cala ni vinaka tiko na yalo, e ciqomi vakavinaka. Ya na ka tara kina o Nehemaia me karua ni matamata kei Jerusalemi, the fish gate. Tukuna tiko na yalo. Na yalo. Na yalo. Levu na gone ra wavoki tu nikua e loma ni vanua oqo, vale ni veivesu, baleta ga ni leqa ga na yalo mai vale. Au lako yani Nasinu, vale ni veivesu Nasinu. Au qai raica i kea e dua na cauravou, rau cakacaka vinaka ruarua vakamatanitu o tamana kei tinana. Rau boso sara ga ena matanitu, motoka, na vale, au kila na ilavo tale ga e sinai tu i kea. Au sa raica na cauravou oqo, qai tukuna vei koya, cava mai caka i loma oqo? Raici rau o ta o na. Rau cakacaka vinaka. Tu vei rau na ilavo, na motoka, na vale. A cava tale o via mai cakava i loma oqo? Qai taura o koya e dua na itibi tavako, qai vaqo o koya, talatala, raica na itibi tavako oqo. Keu a qara i kea na itibi tavako oqo, rawa ni keitou le tini me keitou kania vata, baleta ni keitou veilomani. Ia na loloma ya, au sega ni raica tiko mai vale. Sega soti ni wali ni leqa na ka o binia e matai luvemu. Ke o vinakata mo maroroi koya tiko vakadua i vale, qarauna vakavinaka na yalomu. So na itautau ni vosa e tau tu vei ira na gone, sa o via tukuna tu ga vua ni sega ni nona matavuvale ya. Au donumaka yani i Vanua Levu na nona kunati koya e dua na gone yalewa, kalasi walu. E vaqo na italanoa ni kuna qoka ni se ka lailai o koya sa vakayalo tiko, rau veivala o tamana kei tinana, wavoki tiko e loma ni vale. Qai rogoca o koya ni vaqo o tamana, na gone qo sega ni luvequ. Ia luvena dina. Sa pikitaka rawa tu mai kina o koya na vosa. Gone vuku. Mai na kalasi dua ki na kalasi walu e matai tu ga. E kalasi walu a veitarogi koya na secondary me pasi mai ACS. Qai raica koya ratou na tuakana, ratou sa mai cakacaka i Suva, ratou dau vakau isulu yani. Dua tale qasi vua, vuli tiko i Saint Bede's. Mai Vasavu Rekareka, mai Savusavu. Qai yaco yani na yaya kau yani na isulu dodonu me nona, sa kaya o tinana, luvequ, baleta ni tuakamu tiko mai Savu Rekareka, sa kau mada ga vei koya, sa vaka tiko ka rairai. Nona vakasama o koya, sega dina beka ga ni gone ni matavuvale qo o yau. So tale na veika lalai sa vaka e judge toka kina o koya. Ni ratou sa cegu ya, tukuni vua me savaya yani kana. A cava sara ga ni sa lako mai na result me lako mai sawa yani o koya na yabaki tarava. Sa qai vola o koya e dua na ivola. Qai tekivu sara ga mai na nona rogoca o koya ni a sega, ni kaya o tamana ni sega ni luvena. Vola kece mai ya na isulu koya e kau Saint Bede's ya. Veika kece sara sa vola oti ya. Sa qai sign toka i ra, nomudou gone susu. E lai vakaliligi koya. Kunati koya. Na siga ni veibulu, sa dre tu ga na kisi na ibulubulu o tamana. Kakua ni bulu. Tagi, luvequ, mosoti au. Kila o koya, au vakavuna na mate qo. Tau tu na vosa ya baleta ni sega ga ni vakatawani vakavinaka na yalo. So na vosa e tau ena loma ni vale, sega ni dodonu me rogo ena loma ni matavuvale. Rawa ni o kaya ni vosa icudru, sega. Tukuna vaqo na iVola Tabu, ni sa vosataka na gusuda na ka sa oso vakalevu kina na lomada. Sega ni dua na ka e lako mai vakacudru se lako mai vakaveiwali, era lako tiko mai na loma ni dua na lololo, na loma ni yalo. Turaga, so na vosa o tauca tu vua na watimu, o sega ni kila ni dua na mavoa kani koya tiko mai na veigauna taucoko. Marama, so na veika o cavuta vei watimu, sega ni kila ni dua na veivakamavoataki o sa cakava. Levu na matavuvale kavoro nikua, sega ni baleta ni rau a via voroka, rau a sega ni yadrava ga na fish gate. Na yalo. Tau tu kina vakaveitalia na vosa. Vuka kina vakaveitalia na liga. Levu sara na leqa e yaco. So e mate sara baleta ga ni sega ni qarauni vakavinaka na yalo. Ia na veigauna kece sa sega ni rawa ni control-taki kina na yalo, Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, tukuna na vuku o Solomoni, ni dua e sega ni control-taka rawa na yalona, sa vaka na koro e sega na kena bai. E vosa tiko o koya ena veiyalayalati makawa baleta na ivalu sa lako ga kina na moto kei na isele. E vakayagataki kina vakavinaka na bai. Ni dua na koro vakabai, relax e loma ni koro. Baleta na moto kei na isele iwau era na yaco tu ga ena saula, ena bai ga ni koro. Ia ni dua na koro e sega na kena bai, na attack na lako ga mai vakaveitalia na veiyasana. Qai kaya gona kina o Solomoni, ni dua na tamata e sega ni vakatawana rawa se control-taka na yalona, o vaka tu e dua na koro e sega na kena bai. Na attack na lako tu ga mai na veisiga. So na matavuvale ena loma ni dua na macawa, e rawa ni dua ga na siga na veivosaki vinaka. Na veisiga, na vo ni ono na siga ya, sa duatani tu ga na itautau ni vosa. Sega ni baleta ni dua vei kemudrau e ca, a sega ga ni tara vakavinaka the fish gate. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ni rawa ni vakavulica tiko na noqu bula. Au se bera vidika vakadua na watiqu. Se bera tale ga niu vosacataki koya. Koya niu lai cakava e dua na vakamau e 100 na pasede, niu kila tiko niu lomana tiko na noqu matavuvale. Dua na ka bibi ya na yalo. Ni gauna sa cala kina na yalo, na vosa e duatani, na irairai e duatani, na ka kece o cakava, dau tukuni tiko ya ni sa cala ga. Wrong concept will produce wrong application. Na ka lai cakava na vakasama e lako tiko kina na yalo. E vurevure tiko ni bula na yalona. Draki ni yaloda lai lako kina na noda vakasama. Yaco kina na levu na leqa lelevu. Levu na matavuvale kavoro nikua, sega ni dua vei rau e ca. Sega tale ga ni dua e leqa. Rau donu ruarua tiko, rau vinaka ruarua tiko. Rau sega ga ni qarauna na draki ni yalodrau. Baleta na yalomu, sa tukuna tiko na vuku ya o Solomoni. Qai rogoca tiko na tiki ni Vola Tabu oqo. Na tikina e tolu, the fish gate. Qai tukuni vaqo, qai dua na ka ga eratou biuta qo ka na, qai biuta ga na kena beam. Sega ni dua na kena duru, tukuni ga na biu ga na kena beam. Au masu toka nikua qai vataroga tiko, Turaga, qo na imatai ni matamata. Se bera bau raica vakadua me dua na matamata me vaka beam ga ka sega na duru. Baleta ke dua na beam, ena dua tiko na duru ena tauri koya tiko. Na ka kece e tara ke vaka beam, ena tiko na kena duru. Qo sega. E vakadavori ga na kena beam. Au sa vakataroga toka vua na Turaga, qai biuta mai yaloqu na Kalou na gauna sa vosa kina na Kalou vei Mosese. Baleta na vosa ni Kalou. Tukuna me dau volai ena maliwa ni matamuni. Qai tukuna o koya ena ulu ni katuba ni nomuni vale, na beam. E via tukusia tiko na beam koya e taqa i cake ya, ena Kalou ga vakataki koya. Ke o vinakata me matata tiko na yalomu, ia me sa toka ga i cake me beam tiko ni fish gate na Kalou. Sega ni rawa vakadua ni dua na tamata sega ni lotu, sega ni kila vinaka na Kalou, me qai donu tiko na draki ni yalona. Sega. Au sega vakadua ni vakabauta ya. Baleta na yalo e rawa ga ni samaka na Kalou. Na yalo e rawa ni vakavinakataka na Kalou. Baleta na veika e mai vakatawani kina na yalomu ena drodro mai na yalo. Tukuni vaqo, dou vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na qai kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Qai tukuna o koya, qai taqa ga na kena beam. E toro beka nikua e 2 na aua, noqu dabe toka, au sa qiri sara ga vei iratou na gone yalewa. Tou tiko na noqu valenivolavola, kua ni dua me mai raici au. Baleta au dau veiqaravi, rawa niu study tu ga, dua, tou qiri mai, qase, dua via raici kemuni mai, lako mai. Au sa lai yaco na part qoka. Au sa kila e dua na tamani vakatataro levu qo kaya, kua ni dua me raici au. Sa qai dabe toka na mata ni Turaga. Au semati au kei na vuravura vakayalo. Au vakataroga, Turaga, se bera vakadua niu bau raica i vuravura. e dua na beam me taqa, sega ni vakaduru. Se bera raica vakadua. Ke sega ni laurai rawa i vuravura, ia oqo e dua tiko na ka vakalomalagi o ni via vosa tiko mai kina. Io, au sega ni kila. Au sega dina ni kila, au gadrevi kemuni Turaga. Sa balavu toka, voleka ni 2 na aua sa qai vakamatatataka mai vei au na Kalou ya. Na ulu ni katuba ya, na vosa ni Kalou, na Kalou ga vakataki koya. Qai toso sobu na itukutuku qo, qai tukuni vaqo ka. Qai vakaliligi na kena katuba. Sa sega mada na kena duru, qai vakatuba. Ke dua na katuba e sega na kena duru, sa dua na katuba malumalumu. E so na katuba sega ni dau vakaduru, ia ya na tavuleni. Baleta ni lili ga i cake. Oti ya rawa ni o viviga cake, rawa ni o vakalutumu sobu. Ia oqo me dua na katuba me ka ni katuba ni dua na koro, me qai sega na kena duru, me qai lili na katuba oqo. Na katuba ya e tukuna tiko ya na Kalou tale o Jisu. Tukuna o koya, au na katuba. Na veiyasa kece ni bula ni yalo ena gadrevi ga kina na Kalou. Se mani beam, se mani katuba, ena gadrevi tiko ga kina na Kalou. Ni o vinakata me vinaka na yalomu, na veiyasa ni bula taucoko me Kalou. E tukuni vaqo, qai boltaki, qai vakaba. Vakaba, sa tiko na katuba, da kila vinaka, dou qai tale tale na kokomea, ya na kena ba, qai boltaki. Se via tukuna tiko ni dua na ka e boltaki, vakabataki, e dua na ka special e tiko i loma. Na ka e special tiko i loma ya na yalo. Se via tukuna tiko ni ba vata kei na bolt, ka e tiko vei Setani. Qo na no go zone vei iko Setani. Qo e special ga vua na Kalou. Sa rauta me kaya o Solomoni, vakatawa vakavinaka na yalomu. Na taka mai kina na ivurevure ni bula. Au via kaya vei kemudrau vakaveiwatini, drau veisautaka ga na draki ni yalomudrau nikua. Drau raica na matavuvale mai Parataisi ni mataka. Drau veisautaka ga na draki ni yalomudrau nikua. E dua dina na leqa levu ni dau cala na yalo. Dua dina na leqa vakaitamera. Qai na leqa ya e kauta mai eso na ka e yaco, o qai veivutunitaka sa bera. Sa bera. Ni gauna o qai veivutunitaka kina. So dau rogo na kena italanoa ni ra mokuta na watidra, mani mate vakadua. Sega ni nanuma me mate. Sega ni o nanuma mo veivakamatei, na yalomu ga sa duatani tiko. Koya qai dua na kena bolt. Na gauna e tara kina, au sa study-taka toka na itukutuku qo nikua, au sa raica sa rui ka bibi dina na matavuvale vua na Kalou. Loma ni matavuvale a matai, me liu tiko na Kalou, the sheep gate. Kena ikarua, na Kalou ena sega ni sema tale ena dua na ka. Koya ena sema tiko ga ena yalo. Tukuna o koya, dou kila tiko ni dou sa vale ni Kalou. Dou vale ni Yalo Tabu ni Kalou, sa tiko e lomamudou na Kalou. Dou sa sega ni nomudou. Sega ni dua nona. Ni lako sobu na tiki ni Vola Tabu oqo, lai yacova na tikina e 4. Wili mada vei keda na tikina e 4. A sa viribai me taravi ira ko Meremoce na luve i Uraija, na luve i Kose. A sa viribai me taravi ira ko Mesulame na luve i Perekaia, na luve i Mesesapeli. A sa viribai me taravi ira ko Setoki na luve i Peana. And next to them, Meremoth, the son of Urijah, the son of Koz, made repairs. Next to them, Meshullam, the son of Berechiah, the son of Meshezabel, made repairs. Next to them, Zadok, the son of Baanah, made repairs. Rogoca na tiki ni Vola Tabu oqo, e cavuti vakatolu kina na vosa oqo na repairs. E tara tiko na bai kei Jerusalemi, ia caka tale ga kina eso na repair. Kevaka eso na repair, eso ga na ca lalai. Eso ga na crack lalai. Ia rogoca, na crack lailai qori, rawa ni penetrate kina na yaloka ni mata ni tevoro ena loma ni city taucoko. Koya me caka na repair. Kua ni drau beca na kaca lalai sa tiko qori ena loma ni nomudrau matavuvale. Baleta na buka waqa lailai rawa ni vakacaudreva e dua na buka waqa levu. Qo sa gauna me caka kina na repair. Ia sa duatani tiko mai na draki ni nomu vakasama na gauna oqo, se sega tale ni dua kila, o kila tiko ga o iko, dua na kaca sa tiko qori. Sa na gadrevi na repair. Au vakawilika na tiki ni Vola Tabu oqo. Na cava tale mada e caka kina na repair? Cava tale mada e caka kina na repair? Me repair-taki, na repair-taki e dua na ka, na repair-taki nomu motoka, kena ibalebale motoka makawa tiko ga, kena repair-taki ga. So ga na parts biu tani, so ga na ka vinaka vou tale biu mai, ia motoka makawa tiko ga. Kena naba tiko ga, kena roka tiko ga, so ga na ka e veiveisau. Ia ko na ka e repair-taki, a koya e vakaleqa tiko na cici, kuvu tiko beka kina vakalevu na motoka. A na ka e lai repair-taki kina, se vakalusi waiwai ni leak tiko, me lai repair ga, me rawa ni cici vakavinaka kina. So tale ga na ka me repair-taki tiko i vale. E sa leqa tiko kina na matavuvale. So na itautau ni vosa. So na irairai. Keda vakaveiwatini da veikilai. Iko rawa ni wilika so na itukutuku ena yaloka ga ni mata. Drau veitalanoa tiko ga vakavinaka, drau veiwali tiko. Oti ya, qai lutu cala ga dua na vosa ni radini. E koya e smile sara tu ga mai na gauna drau veitalanoa tiko kina. Gauna ga lutu cala kina na vosa, qai rai yani vaqo. Drekula sa tu mai qo. Na ka e basika kina na drekula ya, ni a leqa tiko na yalo. Qai taranaka mai na yalo leqa ya, ko na iyatuvosa ga o cavuta mai ya. Mai laurai yani kina na drekula. Ni qai laurai ga na drekula i sana qo, sa o vuki vinaka sara ga iko i sana qo. Sega ni tukuna mai o koya o na vakarau vacu, sega. O sa, na yaloka ga ni mata sa tukuna kece tu mai, na ivacu, na cici, na iselekava sa muri tiko mai qo. E so ga na crack lalai. Au kila tiko ni walu beka na yabaki sa oti. Dua na marama qai, na marama ga ni nodatou yasayasa ko Tailevu. Rau veiwatini tiko ga vakai Tailevu. Qai vaqo ko na marama qo vei au, talatala. Au sega ni kila na cava e leqa, watiqu tamata vinaka. Qo e dua na ka e dau yaco tiko qo ni keirau wavoki ga e Nausori. So na gauna me keirau taubale vinaka sara tu ga loma ni tauni qo, kidacala sa caca lidilidi mai vei au na ivacu. Au sega sara ni kila na cava e leqa. Au sa qai kaya vei koya, okay. Iko rawa ni sauma kece mai vakadodonu na taro vakarau taroga qo vei iko? Tukuna o koya, io talatala, taroga mai na cava ni vinakata. Au kaya vei koya, matai ni taro qo. Sega ni dua na nomu itau i liu e kila tale tiko ga o watimu? Ni drau a veitau tu i liu ni se bera ni drau mai vakawati? Io. Qori sara ga. Mai muri ni drau a voki Nausori, na nomu radar me sa liu tu. Ni o raici nomu itau ya mai na ucu ni taoni ya, vagolei koya i sana qo. Baleta na gauna ga laurai kina o koya, oya ke o iko. Na cava ya? So ga na crack lalai. Lululu tale vei koya tu e yasamu. Tukuna vei koya, repair. Keda na dabe toka qo vakaveiwatini, drau sa kalougata. Na gauna mada ga qo drau sa cakacakataki kemudrau sara tu ga kina. Qo sega niu lako mai qo mo mai vakalusi gauna. Au kaya tiko vei kemudrau, drau cakava nikua dua na vakatulewa, drau sarava na matavuvale mai parataisi ni mataka. Sega ni drau sa lako i parataisi. Na matavuvale ko vakarautaka tu na Kalou me ra vakilai parataisi ni mataka. Dua na mataka vou. Ia ko e so na crack lalai. So na crack lalai. O se tiko voli na mataivalu, dua noqu tiko na valenivolavola na italatala, qai dau soli tiko vei au meu lai raica na veimatavuvale era leqa. Sa dau lako sara, dua ga na matavuvale, turaga tale ga ni Tailevu. Dua na ka e duatani dina ga na kai Tailevu. Baleta ni tukuna tiko na leqa, a tamani leqa i tu. Keitou bose tiko na Civic Centre, au se cauravou tiko na mataivalu. Qai sa voleka ni vesu na Ratu Cakobau House. Sega ni sauma rawa na yasana. Sa qai kacivi kece na kai Tailevu tu i Suva me keimami lai soli. Me rawa ni saumi mai kina na dinau me kua ni vesu na valenivolavola ni yasana. Qai lai soli Civic Centre, se bula tu kina o Ratu Livai Volavola. Tiataka o koya na bose ni Tailevu ya. Dabe tu mai o koya i cake, keimami sa vakanomodi sara tu ga me vakasavui mai na itukutuku ni yasana. Sa vuka yani na katuba dodonu me dola mai tuba. Sa vuka yani loma. Rua na kai Tailevu qo. Lau vacu yani na katuba qo, rau mateni yani. Tailevu no leqa. Vaqo o Ratu Livai, drau vakatotolo sara mai ke. Na leqa mada ga da mai bose tiko kina qo. Ka na kai Tailevu. Keimami soli tiko na keba, keimami se tiko o Ratu Nailatikau, komada tiko. Soli a 10 na dola kai Tailevu. Qai o Marine, dua na turaga ni Viwa. Turaga beka ni Viwa o Marine, se turaga ni vei? Turaga ni vei o Marine? Turaga ni Bau. O kila tiko ko tamai Den, baleta ratou tiko vata na signal. Qai koleka wavoki o Marine. Tailevu. 10 na dola, volai sara, 10 na dola. Koya e sega ni solia na 10 na dola, vola toka o Marine, STT. Sa lai yaco matai komada, qori na isa na soli, ira na soli qori, a volai 20 na dola, a vaqo, Marine! Na cava ga e volai tiko qo na STT? Tukuna o koya, spoil the Tailevu. Levu na italanoa kei Tailevu, e so na tamata vakadomobula o keda. E dua gona na turaga ni Tailevu, sa lai raica na nodrau matavuvale, au vaqo vei koya, na cava sara mada e leqa? Au via taroga me va, au namaka tiko me vaqo o koya. Keirau sa dau veigaluvi tu ga. Se me tukuna mai o koya, dau kaukauwa na vosa ni watiqu. Ia, na ka au via taroga mo rawa ni qai tukuna vei rau na cava na kena iwali. Qai taroga, na cava sara mada e leqa? Vaqo o koya, matai, na tamana na yalewa oqo e dua na tamata viavialevu. Kena ikarua, o koya e gone luve ni yali. Au vaqo, sa rauta. Au sega, e a gone so na crack lalai. So na history ni nona bula na watimu, o se maroroi tiko qori. Sega ni dua vei keda e taucoko. Mai na nomu a sucu mada ga, tukuna tiko o Tevita, au a kunekunetaki ena ivalavala ca. Sega ni dua e taucoko. Kua ni namaka na taucoko. Ia rawa ni o sotava na taucoko kevaka o vakaio, o vakataudeitaka nomu matavuvale vua na Kalou. Niu vakawilika tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, qai boltaki. Qai lako sobu sara ni sa oti na kena boltaki, the fish gate. Sa qai caka na repair. Na ka e vakacaka kina na repair, baleta e so na ka ke sega ni o repairtaka, o ira qoka e rawa ni lai vakacacana na yalo sa vakarautaki toka vakavinaka. So na matavuvale era veiwatini vivinaka na gauna era veikune kina. Ia baleta ga ni ra sega ni yadrava na vei crack lalai. Qo na ka qai cakava o Neemaia na kena tara na bai ki Jerusalemi. O koya sega ni weletaka tale ga o koya na vei crack lalai. E repairtaki. E va vakadua na vosa, dua ga na tiki ni Vola Tabu qo. E va na kena, wilika mada na kena vavalagi. Tikina e 4. And next to them, Meremoth, the son of Urijah, the son of Koz, made repairs. Next to them, Meshullam, the son of Berechiah, the son of Meshezabel, made repairs. Next to them, Zadok, the son of Baanah, made repairs. Veitaravi ni tolu na matavuvale ya era cakava ga na repair. Ena maumau na kena caka vakavinaka na veiwekani vata kei na Kalou, se vakatawani vakavinaka tiko na yalo ena loma ni matavuvale, ke sega ni o yadrava tiko na vei crack lalai. Au sa yabaki 32 oqo ka na noqu lako tu ena ministry. Au sa kila vakavinaka na veimatavuvale. 32 na yabaki, sega ni lekaleka ya. Au sa kila kece kina vakavinaka na cava e dau curuma tu na matavuvale. Kila vakavinaka. So na duidui baleta ga ni sega ni yadravi tiko na crack lalai. Mo kauta lesu tale tiko mai na history. Koya ko tukuna tiko na drau dau veivacu tiko rau na veiwatini ya. Ya na itukutuku ni nona bula makawa na marama oya. Ratou lako mai vei Jisu me ratou kauta mai kina dua na marama dautagane ni a mai voroka tiko na waiwai. Qai vaqo ka o ratou na tisaipeli nei Jisu. Ke parofita na tamata oqo, ke kila vakavinaka na bula ni marama oqo. Mai dua na marama dautagane. Rawa vakacava me mai savata tiko na yavana? A na ka e yaco tiko. Eda vakakelia mai na vei crack lalai. Dau tukuni tiko vaqo ka so na ivosavosa vakaviti. Nomu via kelia tale mai na sui mate. Lako lai kelia mai dua na sui mate sa tu qo mai na ibulubulu mai Korociriciri. Kelia mai, mai tukuna vua, mataka o sa mai job. A rui balavu na nomu no job tiko. Kauti koya sara va na nona office. Solia vua na nona key. Tukuna vei koya, lako mai na mataka mo sa raica mo sa cakava qo. Koya na lai dadavo tu ga. Baleta koya sa sega ni dua na betena. Koya sa sui mate. Koya ni o via kelia cake mai e dua na ka makawa, sa na sega ni mai vakaibalebale. Na ka ga na mai cakava na sui mate, koya na mai vakabonataka tu ga na loma ni matavuvale. Koya sa mate. Ya na ka e yaco tiko so na matavuvale ni koya. So na crack lalai. Sega tiko ni o yadrava. Me repair taki. Kua ni vakaweleweletaka na crack ya. Toso tale mada ga vakalailai. Tikina e 5, raica na tikina e 5. A ra sa viribai me taravi ira ko ira na kai Tikoa. Ia ko ira na nodra turaga, era sa sega ni kitaka na cakacaka ni nodra turaga. Next to them, the Tekoites made repairs, but their nobles did not put their shoulders to the work of their Lord. Rogoca na tiki ni Vola Tabu, e dua tale kena ivakavakadewa oqo. But their nobles did not support the work of their masters. Oqo na kena tukuni tiko ni o na wilika na tiki ni Vola Tabu oqo, ke o vakatitobutaka vakayalo, the neglect of duty. Dua na leqa levu ni veimatavuvale tale ga e yaco tiko na gauna nikua ni da neglectaka, eda sega ni da via vakalecalecava na itavi ga e dodonu meda qarava. Au kaya tiko vei iratou na italatala nikua se na qase, settaka nomuni priorities. Set your priority right. Na priority qo, matai ga na Kalou, karua sara na matavuvale, qai katolu na ministry. Sa nanuma tiko ni koya me liu tiko na Kalou, tarava na ministry, guilecava na matavuvale. Sega. Ena matai ga na Kalou, tarava na ministry, na matavuvale, qai muri na ministry. Ena sega ni taucoko na ministry ke leqa tiko na matavuvale. Sega ni rawa vakadua na taucoko na ministry kevaka e leqa tiko na nomu matavuvale. Da raica qoka, tukuni vaqoka, the nobles did not support the word of their masters. Ni o, ya na iyatu vosa, keda vakavulica gona vata tiko, the neglect of duties. So na itavi e dodonu mo qarava, o neglectaka tiko. E yaco tiko vakalevu vei keda na kai Viti baleta e tu, sa vaka eda wasea tu na itavi. Vakasaqa, e lewa. Savasava, e lewa. Teitei, tagane. Vakarau ena kana, e lewa. Savayaya, e lewa. Sega, sega ni volai na iVola Tabu ya. Na ka e volai na iVola Tabu, a sa biuta na tamana kei na tinana, a rau sa lewe duabau ga. Drau duabau ena sigi, drau duabau tale ga ena vanua ni vakasaqaq. Drau duabau ena teitei, drau duabau i kea. Kevaka sa mai wasewasei tiko, sa lako gona mai kina the neglect of duties. Keda na duabau, duabau kece na veivanua. Dua na ka totoka me vakasovu toka mai na ya ni kana. Radini, e vakawai vinaka toka na turaga. Kana vinaka na kakana, me civi pateta mai o koya, musu kavici o tina. Drau vakarau vata. E totoka. Io, kedatou na kai Viti. Cava qori? Murimuri yalewa. Viavia yalewa. Sega. Na ka ena yaco qo. Na ka e yaco vei iratou ya, ko na tikina e 5 ya. Ko na yasa ni bai, ko dodonu me ratou cakava qai sega ni caka rawa. Baleta ni sega ni caka tiko, e vakalecalecava, neglect. E sa o kila tiko, qai sega ni o cakava. Na itavi dodonu mo qarava. Ia na noqu itavi ena loma ni matavuvale, noqu role mai vua na Kalou, noqu na responsibilities ena loma ni matavuvale. O ratou radini kei na noqu veitinani, o ratou sega sara ga ni ratou waritaka e dua na ka me baleta na matavuvale. Ia na noqu itavi kece na veika kece. Noqu itavi au meu sema toka vua na Kalou, me rawa ni dua na ka eratou tagica mai noqu veitinani, me sega ni kena isau yani na sega se sega ni rawa. Me na rawa, baleta e veiliutaki tiko na ilakolako oqo na Kalou. Sega, vaka e rairai ca ni o lai savaya yani kana. So na gauna vei keda mada ga ni talatala, vaka sara rui too holy. A dredre kina ni o lai savaya yani kana de o sa rui duka. Ia na Livai vata kei na vunivola. Sa davo toka na tamata mai Jeriko, rau qai sega ni tara na dra, de qai leqa na nodrau itiniyara. O keirau na tiko ena vale ni soro, na tamata ra na lako mai, ra raica ni na takava tu na dra, na itiniyara, na itiniyara e soqona kece ga na benu. Too holy. Sa rui da cecere, da neglect-taka kina na itavi ga e dodonu meda qarava. Na loma ni matavuvale. Lai yaco kina veiba. Vakacava na yakavi? Se bera toka vakalailai. Na cava ga dou cakava tiko? Ia cava cakava tiko iko? Tu cake vata kece, rauti keda mada ena yakavi nikua. Na qai mai tomana ni mataka. Yaco mada ga na tikina e 5. Au nuitaka tiko ni da sa na lako ena dua bau. Cakava mada, room service taka mada na watimu, kemuni na turaga. Me yadra mai ni mataka o koya mo sa vakarautaka yani vua dua na mena biloti. Ena siga guiguilecavi dredre. Ka kece o vinakata ena yaco. You'll reap the same kind as you sow. Lomana na watimu, na watimu ena lomani iko. Vakarokorokotaka na watimu, na watimu ena vakarokorokotaki iko. Ya na system ga vakalou, kaya na Kalou vei Ilai, au na vakarokorokotaki ira era sa vakarokorokotaki au. Kemuni na turaga, sega ni ra tiko e yasamuni na yalewa, era tiko e yasamuni na nomuni dau ni veivuke yaga. Sega ni ra na vakila na taucoko ni matavuvale ke o neglect-taka na itavi dodonu mo qarava. Sa rui levu na noda lai via gasa yawa. Meda lai vakaraitaka na noda vinaka e Jutia kei Samaria. Na ka au kauta mai kina na italanoa kei Nehemaia, baleta na bai me tekivu ga i Jerusalemi. Au vakamasuti kemudrau ena yaca i Jisu, drau guilecava na veisiga nanoa. Ka kece sa oti sa na sega ni da kaya me kakua ni yaco. Noda malumalumu, noda vakacalaka, noda druka, noda lecava tu na ka e dodonu meda cakava. Sa sega ni da kaya me kakua ni yaco, sa yaco oti. Na ka ga meda cakava, tekivuna. Au kaya tiko vei ira na talatala qase, make a fresh start. Ena yakavi ni siga edaidai. Kemuni na marama, ke o dau viavia vakatulewa tu, yalovinaka, sega. Na tagane na ulu, ulu control. Koya vakatulewa tiko, nomu itavi mo vukei koya tiko na watimu ena veigauna qai mai tara vakabibi ni mataka oya. Yaco mada ga na tikina, kua ni o lecava na nomu itavi. Drau toso vata, drau duabau ena veiyasa ni bula taucoko. Ena kamikamica kina na loma ni matavuvale. Tukuna tiko na iVola Tabu, e ca ni sinai tu na vale ena iyau, qai tu vata kei na veicudruvi. Vinaka cake meda gunu rourou tiko ga, qai tu vata kei na veilomani. Bobo, laga dua na sere worship team. Something good is going to happen to you. Ke tiko o watimu, e yasamu, toro mada ga na ligana. Yes, something good is going to happen to you this very day. Yes, something good is going to happen. Ke sega ni tiko o watimu, raici koya ena yasana vakayalo ni sa duri tu e yasamu. Ke se yali tiko mada ga mai na mata ni Kalou, raici koya ni sa tu e yasamu. Kalou ena kauta mai na watimu vei Jisu. Something good is going to happen to you. Vinaka vakalevu Jisu. This very day, nikua sara ga. Yes, something good. Kemuni na veiwekani, au sa raica e dua na iyaloyalo ni matavuvale vinaka. Ena bless-taka na Kalou. Kalou vakalougatataka nomudrau matavuvale. Kalou ena doladolava na veikatuba lelevu. Yes, something good, something good is going to happen to you. Hallelujah, Jesus. Sa oti, sa oti na dredre, sa wali ga ena bogi edaidai. This very day. This very day, something good is going to happen to you. Jesus of Nazareth is passing. Vinaka vakalevu Turaga na bogi edaidai. Keimami sa vakila na veimatavuvale vivinaka, na matavuvale e tiko kina na yalo vinaka, matavuvale ni sa kena iliuliu na Kalou. Era qai lesu nikua Turaga, sa oti vakadua na veika makawa. Na mataka ni mataka sa dua na mataka vou ni veivakalougatataki. Sa na dolavi kina o lomalagi me ra vakila ni sa i kemuni dina ga na yavu ni matavuvale. Na vatu era cata na matai sa yaco me ivakadei ena tutu ni vale. Sa i kemuni Jisu ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni veilomani. Vinaka vakalevu na yalo ni duabau. Vinaka vakalevu na yalo ni veirogorogoci. Vinaka vakalevu na yalo ni veiciqomi. Vinaka vakalevu Turaga na yalo e kauta mai na vinaka. Ni sa na vakasinaiti ira kina na bogi edaidai. Ni lako ena qaqa. Sa vakalougatataka nomuni matavuvale na Kalou. Laveti kemuni cake. Kauta mai na yalo ni loloma ki na nomuni bula. Vakadrodroya na uciwai ni bula ena loma ni nomuni matavuvale. Ka kauta mai na veivakalougatataki. Mo ni lako mai na qaqa ki na qaqa ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni rogoca na neimami masu. Vinaka vakalevu na veimatavuvale kece i Viti edaidai. Ni veivuke na Kalou. Vakataucokotaka na nodra bula me ra sa vakadeitaka ni sa i kemuni dina ga na iwali dina ni leqa ni matavuvale. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Keimami masu saka tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula duadua ga. Keimami kerea na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu ena siga nikua kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni Jisu.